Bophelo ka bodimo ka bodimo batho ba gago go sia moka ke a mo ratelela mo ba gago go sia matla ka moka le bitsa matla le godimo go se ka bophelo ka moka wena go se e tshedileng modimo a ka go fe bophelo a kgona go ba le wena go wena modimo wa matla modimo wa batho ba diphilo bana gago ke yona baba go sia matla ka moka motsia mo isa sekologong ya gago a tsie bophelo bo kgethwa go sia matla no nakumela morao nka se khona asidi doy melo dimnati Pikila di torang jaha mana? Kau dikai? Bukan baju bahan ujian kau bangsa di kelang mana ka? Ujian jadi kelang kejaha mana ka? Bukan anak orang malam orang mana ka? Di loha di kau mana ka? Di kuera di saka. Bukan baju bahan wabanya aku suara mana ka? Ujian jaga di bahan mau bicara mana ka? Kau bicara mana ka? Wabsela. Ujian dikai? Sokologang o ba di mmuso wa magodimo o batlametse monna le mosadi yo a tlogelang tša lefase a tšea mmuso wa modimo o tlo kgwetša bophelo bo bo sa felego ke nako ya gore mosadi kapa monna a tšea mmuso wa magodimo a be le bophelo bo bo sa felego sokologang ka moka tswela mešomo ka moka tswela mmuso wa magodimo o batlametse ditšhaba ka moka tša lefase sokologang mosadi kapa monna yo a tlogela tša lefase a tswela batswadi ba gage a tšea mmuso wa magodimo o tlo fika bophelo bo sa felego ke nako ya gore monna le mosadi ba tlogela tšotlhe ba itebileng ka tsona ba tšea mmuso wa magodimo ba tlo kgona go kgwetsa bophelo bo bo sa felego sokologang ditšhaba tša lefase sokologang ditšhaba tša lefase Ngwanaka Nkomi tla wa shela ngwanaka gobane ngwanaka o fitlhile mo badimo ba heno ba o bitsang Nkomi gobane diaparo tša gago a šediwa ngwanaka Nkomi tšeo di apara o tle monna ngwanaka gobane Nkomi badimo ba heno ba nyaka go amoela itla ngwanaka a ba shela Nkomi ba batla o dule ka boputso ngwanaka itla Nkomi badimo ba heno ke ala ba o emetse ke ala ba o bitsa sa ba thieletše itla ngwanaka Nkomi a šiba ba o emetse gona mowe itla ngwanaka fitlha o apara diaparo tša gago Nkomi a šediwe ba o emetse badimo ba heno mo ba o tshwaretse dinkwa tše di botse ngwanaka itla a šiba o se ka nwana oma ngwanaka o ba dišedi yona ka mogarametse Nkomi re tla o ja itla o fitlhe itla jadi aparo tša gago apare Nkomi itla ba o emetse a thuba kamo lobile ba thabile ka keno ye o itšeaone ngwanaka itla ba o emetse Nkomi itla ngwanaka itla a šiba mo diaparo tša gago a šediwe mo tšea o apare ngwanaka ngwanaka fitlhelela keno ya badimo ba gago ngwanaka Nkomi makomatšhidiwe diaparo tša gago apara ngwanaka ba o emetse badimo ba ko heno ba o emetse ba thabile o tšile keno ya ntle ngwanaka ba o ratile badimo ba ko heno Nkomi ba šediwe dia keno ya bona a šediwe ngwanaka apara ba o emetse ba thabile ba o emetse ngwanaka o fitlhile makomo mo ba o bitsa teng badimo ba heno itla ngwanaka o fitlhile makomo itla
Eka, bophelo ba hao ha sibe mona. Ha ha ha. O ska ba le letšhoa makoma, o mela morao. Ha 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 ha. Ha sibe, letšo o swaretšego badimo ba heno makoma. Ha ha ha. Bophelo ba hao, o tla phela ka tšona ngwanaka. Ditše ba heno badimo ba heno ba kgetšetšeng tšona. Ha ha ha. Ke tla o fa moriana ngwanaka, wa ulwa, o tla o phedisa, o bontšha re ba o amoetse makoma badimo ba heno. Ha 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 ha. Ha e le gore ke mo kae mo? ha ha ha. Ke mo badimo ba heno ba o bitsitšeng ngwana makoma, a wa timela. Ha ha ha. O tseba bjane? No ngwanaka o tseba badimo ba heno ba ka se o timele makoma. Ha ha ha. Dula fase ko o botse. Ha ha ha. Ngwanaka o bane badimo ba heno ba o rata, ba mfile moriana shu o no tla tsebolloa tseba selo e re ko šašetse ka dilo tša bona gore o tsebolloa. Ha ha. O ska tšhaba ngwanaka, eno o tla tsebolloa. Ha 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 ha. Ba o rata badimo ba heno makoma, a šiba ba o lebeletše. Ha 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 ha. Ngwana mo. O tlola ke fetela mo wa ka lebitla la ona le kae? Ngwanaka, ha ha ha. A re go bontšha lebitla le be ke bolela ka lona ngwanaka. E tla o ska tšhoga ngwanaka. Ha ha ha. Ngwanaka, a šile lebitla la hao. E ka ba lebitla la ka ya nne ke re ke phela. Ha ha ha. Ngwanaka, wena o bona o phela, o bona o sa phela, re o bona le ba ba phileng ngwanaka, lebelela ka hare. Ha ha. Ngwanaka, o ska tšhoga ngwanaka, o bane o sa lekeno tšo ka ditšeano ngwanaka, o bane badimo ba heno ngwanaka, o bane dikeno tša ditšea ngwanaka, o bane o makgetha gore o ba le badimo ba heno gore o tlo felelamo, o bane wena re o bala le ba ba hwileng. Ha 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 ha. Ha ha ha. A re dule fase ngwanaka. Ha ha ha. Re botsa re bophelo bo re swaretšeng. Ha ngwanaka, gobane badimo ba heno ba o rata makoma, ba o rometše mo weno gore o tlo be le bona. Ha ha ha. Gobane nna ke rometše o tla o thusa batho ba o swana le wena ba ba timetšeng ba sa tsebe gore ba ya kae. Ha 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 ha. Ngwanaka, gobane ba o amoetše badimo ba heno e ba le bona ngwanaka, ba tla o rata ngwanaka. Ngwanaka, ha ha ha. E le gore ntho e ke ene se ke se tshwareng ke sa ene? Ngwanaka, tše ke ditlhako tša gao ngwanaka, gobane ye nngwe aši ngwanaka, di tsamaye tše pedi ngwanaka, ke tša gao, o tla thusa setšhaba ka sona ngwanaka, tše dingwe ba tla o fa tšona ngwanaka, ga ke tsebe gore ba tla o romela tšona kae, mara o tla di kry-a. Ha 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 ha. Ba o rata badimo ba heno makoma, ba o amoetše. Ha ha ha. Bumane mo! Ay mo! Ha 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 ha! Ay mo! Ay mo! Abagulayo, ayeka usasa baye, abagulayo, ayeka usasa baye, abagulayo, ayeka usasa baye.
kgutlela morao ngwanaka gobane keno tša gao di fitlhile mafeleletsone ngwanaka o tla fitlha ngwana problem I guess the whole udia in go pillow bag of the rose. We have to say, what I'm going to rather than the number more of your field. The Barona was for the Arabisa, and the Tom Pizza was what our that's why the Manas be able to see. How like Madu Diana Matejana? I leave you pass a cosy. Tratele mwana mama ketwa kosa ga zuwa mopendo. Ulungile baba kosa loga. For two shot be done was square. I call a messi and mama ku yini tatana osi. Sijana zige matata. Sisi yega na bella mo, ndio ndi mule mboncha na kwa na bella gebe lena. Na wacha longa mtadu ya pili jaona, ale pili to kama jona. Ndio ni nzima ndi gana na ngana shuma mara ya baga bijo bara kungas kono kawana na jola jabani mbambo cha tradition be jona tegala na bana bali tsika muga la fona mara trangoro lo ketana mara be ape na go taktia na bela na no so tsuli sengala paso na sisi moya ke na bela gore sigile so sisi be bonaka na be jamu na gene ya na so gitile mwale na mutu be jo kuna na me aba gas to go dikiselo bijo ko kuti tompi denga na bela ke kama jona ugas konela be jo pagera saka so do ya mama ge sisi fasi o doti mera o sala tumele ko lina bella ka keshantina mara yo ya talo jawo o pasa ke ke ina na da so gitila lena sisi jawo wele kana gaje sepela o ya ga to wala twaga yini o isi o tsi abe siki to no bona ai fa muthu no na bella okay ai ye gas kone siki mwana o ga jo ai ka bila za me le na ka mo shoma mala kiyo yo ga bo folle na siki yo gile jawo ya ki to wala na ba shoma pesa sta casa di mo sei mela mamma a veces le tengo que curso sempre la gamata porque se no sarà bella sapere che sarà bella ai veremos a ver ya se la che nada che con lo giamo ya sono di giamo e ci me con la bella gona perché tu con la bella bigimus ya wena o khataka ro wan ratwa o ne le nna ka dinako ka moka o tlile o tla o check ndi singa mongana tebe a ntebo a wa jo ke jona pele wena o rota ka bophelo tšhomi yo nna ndo ya tshikoloni ndi vhona ndo fara na kigori ya ndi le ina ipaka khala ni nganga ane mba rina zwienda thi ḓivhi uri ni thusa vhathu yo vhathu hapo wankholela batho ba modimo pele ni wena o ile sekolong o boletse gore o bitshomo bo tshwanetse gore bo fele le nna ke tshwanetse o kwela pele ka ja bonganga o ya le ka mokgwa bo ba nla etsu ka ona pele ba tlhokofala ai bonganga di a bakeguru manini
Azitaba ya ngaka ngoba khona fela uyobona wena umjelo unokuthoma ungikholela. Elingithuka ngone khona ikolela ngibona ngithi Akuphele search. Yabo ni dota ni happy. Ngizokube ngizokulela. Wazane tumali faisini kuri leba ka utsiya le maina ba swailu ba thoka fish o ga bana re makoma and we the next like ya ke di bona ke di goma nga je ya thaka ke so di thakela di ya ngalefe mara botsu di en ga bophelo ba kana on bele di chomi ja ka di rotsele di tsamaya ka di koloi nna ke ntse di zama ya bena botso ke be ke na le mkhosi wa ka ronewa anibel a dile o nkhodise ja goloi yawo bona e do bana ke ntse o di ma di chomi ja ka o zama ka maoto tsa ka dino go loka leni mara ene motho la bega class na suru ba imphalana ino ba ka re ntha motho se ke ja jo ja bosalwane ba anibel nna ke re ke zama ja bongaka ka mo di apala ali bale ngwanaka ke apala ka re a ona mo ile ro ke a ona wena o sa twisisi ya le go ja ke re ja badimo ali nya ji o senya ja badimo e ba to wa go go wa go di ja ke o re je jote ka mo ga jona nya re ka to o to sala le jona wa di bona ja bomma o bane a ke nya ja badimo wa di bona ja bomma idi le ka se ba mbudi je o ya le re ka ndo na ke a do wa ke tshwana le ngae ka ntoni ke yona o lora le dilo tse ile gore di a tshosa ke no lora di raula dilo tsa fapana Dikia wana gashiriwe ha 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 ha
Dumelane ba lebeledi kana teng ya le dumedisano mo mo jalo tara le tsemo nna be ke ra lona phatsila ya nga dinala ke tsamale my friend Dumelang malebeledi ana moae nna ke be ke actor phatsila ya bole thasana ke nna Khawelo wa Thale o kwa bona TL Trans Film Production. Mojale fara le tsemo wena nka dinala ke eng se se tlo tsela Makoma le Pitso a ba itse ka se ke se dilo re ke tsebe Makoma gore ke ke go ba di ba go ba mpontshare tshwane ke re di ya te a fase so after that gare go mo etlela yena ke ya lo sempolo mara o felle je le mo dumore o je lo ni ba mo go go sa di thuto ka e rutang ba swa kwa ga ya wa lebeledi film ya bolena o e Pitso ke eng o ka ba botswa ke nga ba boja mona mo wena gore tsane jore ba swa stopano re le no le Pitso la tswala re liji la fase tsane jore liji le o ni ga mo re le ga iji la fase le ka se logelo ke se lo jabule na re to e malara ntango ba ba le lo ya ba sa lo I Pitso tsane jore mo twa bona re mo le Pitso ai da ke ya go crest story ya go sango ma tsane jore ai la tlele ga go dithuno re ba le ja bona ka re we ra tsileng go di ba ali actor ke pedi wena le sala ga o ke ka re le ke ra tilo mo mal pasana la ga ya re le mo na ba jela le ba re ba mi ja ba di mo ba bo ga ra mi o ba na na o change o mela morao mara tuli junore inta ga je go ra change ila le bella ro go so ga se muthu se ga selo a le bella di khuli junore ba di ba mi je ja jona ntwe magadi teng ka matamata mo jale fa ke bone le go ntšhalibita le na le tswaletsi la go ntšhala motho ka gare o direle ke botse botsena mo mola ne ke ba di mo ba be ba trao mo ntšhare a ka se sieleje bijo e ba mi je ja no yona o do felle ja to go fetsi ke ala go wa mo jale fa Makoma tata mo le na sesi ke na ga o tsaba re thutile ka o tlhasana ka mo ngaka ga gago Ithutile le je dintsi ka o tlhasana mara it's painful o tlhasa a se ntse lo ga lo ya moela is o do felletsa o wanela mara wa bona re mabaka a wa felletsa o tsedi rukie o do ya by force to sanya tsatsi la mathomo o le bua ka Pitso ya gago o boneng o dirileng ka wena I felt like I was dreaming mara ka felletsa ke bona hore e ka re I said toro ke bono ene e ba ile ke dilo tse lo di lo felletsa GT ya ka nne ke eng se se thobile o bontšha re ka nnete ntwa se toro ke pono ke ile ka re ke zuile ka lemoa hore ke be ke lorile ke pleke ye nngwe so ka no sepela ka makala ke fitlheletse plekela ke sa tsebore ke fitlhile bjale ka khumana lo re lo tse ile ke be ke di bona mo ditorong ke khona o ka di bona exactly ka mkhodi be di ka ona ditorong jana ke bone o tropa se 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 shwana ke eng ntwe shumetse go tropa se se shwana go se tshwara mo wena like ke lorile ile gore ke tshwere dithago ka re Amazon so ka re e ke re ke sepela ka khumana EMC ya bojona ka tsore ke ka mkhodi be ke bontshitse ka ona ke tshwentse gore ke drop ke bona gore ke lo felletsa ka ile yona ntwe kompontitse o se motho le metsi ke eng ntwe a petse go tsena ka ra metsi o be o buima o tsena ka ra metsi ke no decide for the sake of my life o re ke fitlhelle lore a dina go o khwa ke le diteng le lore ba go ntšha lona ke tshwanetse o no travel wa metsi ya le ka pressure gore ke khono thelela mo loro nga twasa yale ke bone o e ba le sini tse pedi tša wa ka ntšha sini ya o bitswa ke modimo le ya badimo ke eng ntwe o fileng tlhotlheletša gore o kgona go ba le kgetho no like badimo ba mbija antši ba sa fetše mo ile gore o kile ga felletša ile gore ke ya thakathakana ka thusa gore ke o ra gore option ya ka tshwentse ba kana mara ke kwele le ntwi le golela gore le tšee bophelo la o kwa go modimo o le kgona go phela o ya o ile ke eng o sa ke lebaka lefe la o dia o se ka wa tšea taba ya Pitso ya modimo tša Pitso ya modimo a se dilo tše le gore di be di ditorone jaaka nka no re ke dilo rile once tše le di be di tla antšhintšhe mo bophelong bjaka e be e tla ba ja go thosana bjale ke nyaka go tseba gore ntho o tshetse gore o tšee Pitso ya badimo e ka ba e taba ya go tšhisa ka lebita le lehu go ba be e taba gore bo bona gore ke yona taba ya nnete-nnete
a taba ya o thusetswa ebe e taba e le ruki lebeletse re ke yona taba e le re bophelo ba ka o botsa bokolele ke tshwetju ya ketcheneng karolo e ratile o kudu mo odimo a film ya lela kefe wo akere my sangoma at first gore o ba ntshosa ka re ke be ke sa tse gore motho e le gore o ambitsa ke motho wa mofuta man mara ka re ke fitlhile mo yena mo e le gore o kgona go mpontšha gore ka re a tla ba ja go sangoma ro šoma bjane ka khumana e le gore o nkgatlhile ka re o kgona go mpontšha tsela e le gore ke ile o šoma ka yone ke feleletsa polola ka wena molaetsa o ka o fa balebeledi ka kua gae ko o fe mabapi le taba tša dipitso le sekreste le bosangoma bja gago ya balebeledi ana moaye le ska jela dilo fase if una le bijo o tshwanetse gore o die ka mokgwa e le gore o ka kgona ka ona ka gore o ka nonyetša dilo at the end of the day wa feleletša e le gore ke o loba bophelo bjago ka baka la o nyatša rena baswa animele re na ditsela tša gore a o sena ntho e ba rodi ya ila a ona ntho e le tlo di a phela dilo tšeo di sa le ona le tshwanetse gore le die ka mokgwa e le gore le ka kgona ka ona o tla o fitlhelela dilo tša gore ja boleng motsalefa ke eng se o ithutileng sona ka filimi ya lena balebeledi kae ke ithutile gore o ka re motho a no le gore badimo ba mmija ba gago wa thwa ro o sa mo thusi ba tlo feleletša ba tshwenya wena ene sa mafelelo balebeledi se ke nyako le bojang tsona le nyaka gona rena re kweletše pele re dintšhetšitše part 2 ya rena gore le kgone go bona gore part 2 magoma nako ja sala magala ba magala ene kopela ropela support ya rena na le my friends moweni but please balebeledi ropela gore let's get it right a se rena bo ma 10 le a re bona re kopela le re tekeje gore re kgone go kwelela gore re kgone go le diela lo je le bose re a le rata balebeledi ene re a boya ka part 2 re a boya bie part 2